كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадислеринден 242-нчи гьадис. سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, деп Аби Гьурайра айта, радияллагьу ангьу, мен эшитдим Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта туруп: كل أمتي معافى إلا المجاهرين. Мени умматым оьзлеге балагь тюшмекден саламатдыр, деп айта. О кепде гьар адам парахатдыр, ачыкъдан гюнагь этегенлер тюгюл эсе деген. Гьа, сен яшыртгъын гюнагь этемисен, Аллагьу Таала сени биябур этмежек тейин гьалда. Этип гюнагьда сен тавба этемисен, Аллагьу Таала бек биябур эте ачыкъдан этегенлени гюнагь. Неге сен оьз-оьзюнгню дюньяда да гёрсетип турасан бары да халкъгъа, этеген затларынгны яшырмагъансан. Ачыкъдан этмекни гюнагьы уллу экени англашылды шунда. وإن من المجاهرة أن يعمل الرجل بالليل عملا. Ачыкъдан этеген нечик бола гюнагьны? Ай, ондан мурат тюгюл гьа, адам бар ерде, масала, алып гюнагь этмек. Айта тура баян этип. Гече этген гюнагьынгны, ثم يصبح, эртен болгъан заманда, وقد ستره الله عليه, Аллагь ону яшыргъан эди, бирев де билмей эди. فيقول, о буса туруп эртен айта: يا فلان, гьей палан, عملت البارحة كذا وكذا. Тюнегюн гече мен шулай-шулай кадралар булан ёлукъдум, онда ашап-ичдик, къыдырдыкъ, деп хабарлай гече этген гюнагьын. Гьалиги адамлар гече этген гюнагьын эртен болгъунча къоймай, сразу прямой эфир этип йибере. Она уже болду мужагьарат. Ачыкъдан этилди гюнагь. وقد بات يستره ربه. О гече арив ятгъан эди, Аллагь гюнагьларын яшыргъан кюйде. ويصبح, о буса эртен эте, يكشف ستر الله عنه. Аллагь оьзюню яшыргъан затларын ачыкъгъа чыгъара, деп айта. Шулай ачыкъгъа чыгъаргъан адамлагъа Къуран аятда айтгъанда йимик аччы азап бардыр дюньяда ва ахыратда. О азап сагъа къачан геле, и нечик геле, ону бир Аллагь биле. Сен гелгенде билежексен. Шону хабарласанг да, хабарласанг да, сен ачыкъдан этген боласан. Гьали бола чы бир-бир адамлар: я жагьил вакъти шулай этген эдик, армияларда булай этедик, о вакъти жагьил эдик дагъы, деп хабарлай. Бу ерде жагьил яш ойлаша: ма, бу жагьил вакъти олай этген буса, мен де гьали шу жагьил вакъти мен де шолай этейим, деп. Шу пасатлыкъ яйыла. А о адам айтса: вагь, къайдан сизин мисалны, булай затны биз этедик жагьил вакъти, Аллагь сакъласын, алгьамдулиллагь, биз олай затдан арек эдик, деп айтса, о адам да: ва, мен де арек болайым, деп ойлаша. Амма о ялгъан айтма тарыкъ тюгюл. Ону къурдашлары айтажакъ чы: бакъ, аферист атанг, ялгъан айта, жагъы да бек этей, деп айтажакъ. О саялы яман зат этген бусанг, хотя бы иннамай сама тур. Айтмай къой. Шо гюнагьны ачыкъдан этегенлер дагъы да оланы этдиреген саялы. Бу якъда адам бар, дагъы да олар этмесе олай. Огъар Аллагьу Таала ачувлана. Гьали о адам оьзю этген затны эрши гёрмейгенлигини аламаты о. Ай, хабарламакълыкъ. О онча эрши гёрмей. Так, блата огъар бар чы. Эгер, масала, шу адам шу этген гюнагьын, масала, эркъардашыны къатыны булан ёлугъуп этген буса, яда къызардашы булан болгъан буса, яда хоншудагъы къурдашыны къатыны булан болгъан буса, шолар бара айтмай чы, къоркъа шо. Тюгюлмю, оьзю этген зат эрши экенин биле. Тюгюлмю, бирев айтмаса да, эрши, уяла, эшите алса адамлар деп. А бирисинден уялмай. Значит, адамлардан уяла, Аллагьдан уялмай. Гёрдюнгмю, шону аламаты, шо хабарламакъны аламаты шо, значит, шо адамда уялмакъ ёкъ этген гюнагьына. Бек гьёкюнмеген шо адам. Тавбасы герти болмагъан. Гьали къара, гече этген гюнагьын яда бир заманлар этген гюнагьын айтмакъ да уллу гюнагь буса, гьа? Шо гюнагьны ачыкъдан этмакъ нечик уллу гюнагь болажакъ? Даже хабарламакъ уллу гюнагь. А ачыкъдан этегенлигинг, о дагъы да, дагъы да уллу гюнагь. Аллагь сакъласын. Альгьамдулиллагь. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагь. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.